Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak Expose Nagari. Yo lah lamo lah kami ndak muncul di channel YouTube ko, Expose Nagari ko. Yo dek pokok lah, dek pandemi ko ah. Biasonyo kalau channel Expose Nagari ko kan puta-puta di nagari-nagari ko. Puta-puta, beleang-beleang. Tu pok mah, program awak mah. Balik tu. Jadi, di Expose Nagari ko kami kan ma-expose nagari tu lah. Katiko kini ko ado masalah pandemi di nagari awak ko, manggak payah awak bagarik saketek. Yo, dek awak, kalau ndak awak turuikan aturan ko, kacau. Kacau lo awak deh. Kalau awak turuikan mah, kacau lo channel awak deh, kan lah lamo ndak apo kan. Jadi, ado apo lah, ado kendala lah. Jadi, kalau dituruikan ko kamari kacau ko deh. Kalau dituruikan, payah deh. Payah deh. Jadi, kalau dituruikan, rancak ndak dituruikan lai, ndak payah doh. Kalau pai tu urang bayia, Sel. Kalau lai dakek, lai 35. Tu naiak di ma, naiak jalan lah, naiak pai rumah lah. Ndak tu di terminal. Nah, ya. Ni, sanak, kini awak bahas-bahas apo lah, carito tentang COVID-19 ko lah. Jo masalah pandemi yang, yo, ruang lingkup ndak nagari awak ko sajo yang kanai, sanak. Seluruh dunia lah katakan lah kanai tu. Memang kini ko ado tuntuik kreatif ko lah untuk mancari pitih lah, sanak. Yo, biaso kan, awak karajo di lapangan ko, wah, jo apo ko ah? Sia namo? Awak Yanto. Yanto ko, istilahnyo, rato-rato lah kami ko panggiat seni lah tu ah. Ado seni barandai kami kan. Ado seni. Ado pai barak, tampek urang baralek. Pokoknyo lah kegiatan baralekan lah. Jadi, sanak, awak lah liek ah. Udah mukak tadi tu, dia nak penek, panjang, panjang. Nak hiburan nak. Jadi, sanak, dampak virus corona ko kini ko alah malaweh bana. Jadi, kayak apo dah, kayak mulai kayak patang tu kan, pasa-pasa ditutuik. Urang ditagahan kama-kama. Emang awak ko dipaso untuk di rumah gitu. Ndak buliah awak tu kalua-kalua. Kalau awak ado rumah. Kalau awak ndak ado rumah, dipaso di parak. Ayo, buek pondok, kai. Pondok, kai. Pondok sawah. Di bukik, kai. Yo, tetangga yo, kai. Ah, tapi Duda kan. Katiko iko ko yang awak raso ndak. Katiko awak tu dipaso di rumah. Jadi, bisa ado urang yang masuak di rumah sia? Pemerintah. Ah, jadi tanang awak rumah je. Tanang rumah. Meh, ah. Languk ya, labiah. Ah, iya. Jadi kayak gitu tu lah dah. Cuman ambo ko kini ko agak meluapkan kesalahan ambo ko saketek. Agak ka Uda salah gitu. Di katiko ambo tu dipaso di rumah, dipaso untuk batanang di rumah, tapi tanggapan dari pemerintah ko agak lambek gitu. Emang tahu tanggapan pemerintah tu, Dek Salim? Bah. Salah tibo eh, nyo tanggap eh, Wak. Gitu, Wak. Itu tangkap dah. Indak, maksudnyo, tanggapan pemerintah tu tahu Salim, maksudnyo pemerintah tu mananggap atau indak, tahu Salim. Taraso dah awak tahu. Yo, contoh kayak Duda ko, Wak. Awak lah 2 minggu awak di rumah se Duda patang, Wak. Yo, model awak di rumah awak makan, apo sagalo macam. Biasonyo awak bakarajo kan hari-hari awak tu yo. Dapek sahari, abih sahari. Dapek sahari, abih sahari. Kini ko ndak buliah kalua doh untuk mancari hari ka hari awak ko dah. Betul. Itu payah awak tu dah. Tapi kan kini lah apo lah, lah agak mulai lah, anu mah, agak mulai marado lah, pokok pandemi ko. Setiap tu lah ka new normal lo era kan, atau bisa ado di cicik tampek lah, lah agak mulai lah lapeh. Kalau lai zona hijau, lah mulai lapeh, lah mulai beraktivitas urang kembali, lah mulai ekonomi ko iduik baliak gitu kan. Kan tu harapan awak ko ah. Yo, kalau ndak, apo bahaso Jawa? Urang karajo, urang makan je. Ha. Urang iso-iso je. Urang iso, urang apo-apo je, ya. Ambiar je, ya. Ambiar. Ha, jadi, mudah-mudahan lah ke depannyo nagari awak ko tambah baik. Oh, masalah pandemi sagalo macam ko ilang lai. Ekonomi, balik lo liak lah, lancar lo liak. Jadi, tahan dah. Kini ko awak bacarito-carito lai ni. Tadi nak carito lah. Ndak, tadi tu awak chatting lah. Awak lewat tadi. Mano phone tadi? Wah, nak, bego. Jadi, mereka dah, awak nio mananyo lo ka Uda ko. Salamo pandemi ko, apo dampak e dek Uda nan taraso bana? Apo nan taraso bana dek Uda ko? Bisa dijawab? 2 hari lai lah. Tunggu masak. Jadi, dampak yang taraso yang jaleh tu samo dampak wak yang ambo rasoan, Lim. Yang sanak di rumah rasoan, samonyo masalah ekonomi. Katiko paruik ko babunyi, tu ndak ado ambek dah tu doh. Mato tak mau lalok deh. Katiko paruik lapa lai mau lalok contoh. Sia dah tanyo? Ka apak dah. Katiko paruik lapa lai mau awak lalok. Ndak kan? Berontak kan? Tu katiko kebebasan awak dirampas. Dirampas, dikungkuang awak. Awak biaso lapeh kalua ka dalam, sagalo macam, baregak-regak, basikencak, sagalo macam. Inilah di rumah. Tu otomatis lah apo kan, anu mo itu ya. Gana deh tu kan. Gana. Gana awak tu. Tu yang dampaknyo, ekonomi dampaknyo. Nyo mande, apo, ka Jawa. Jawa. Mande aman. Mande ko nyo ngaleh kue talam Jawa. Oh, atau? Itulah dampak yang dirasokan, dampak ekonomi, dampak psikologis kanai deh tu. Psikologis awak kanai deh. Iyolah, awak di rumah, saya di rumah. Banuah awak yo lo deh. Udah, rasonyo awak ndak dah. Katiko ndak ado paket data, bah. Ndak, awak rumah ado wifi. Oh, ado wifi, yo, ndak. Awak mampu lah. Ini rasonyo. Mungkin kalau yang anu ya, yang dampak-dampak lainnyo, kalau yang pribadi ya, mau pribadi. Ah, itunyo, ekonomi lah. Sebab awak biaso balega-lega, awak biaso bagalanggang-galanggang, awak biaso berkesenian, awak biaso barandai, awak biaso pai barak wah, nang tambu sagalo macam wah, di acara baralek, di acara-acara lain lah, awak ado acara panggung-panggung, apo namo? Panggung sandiwara. Panggung sandiwara. Ah, tampil wak. Baputa yo kan, pek lo amplop pulang. Kini ndak ado lai, ndak ado celah dah. Apo se lai manukak ladang tu. Jadi, bara dah paralu? Apo? Tak tigo meh tu lah. Tigo meh banyak mah. Nah, itu se lah mungkin nak kato-kato nak yang disampaikan sanak. Jadi, jan lupo sanak yang alun subscribe. Ah, bantulah subscribe, karena subscribe tu perai. Satu, share-nyo jan lupo. Ya, biar banyak lo sanak awak yang tahu kan, share, ah, like, ah, jan lupo. Awak ado pesan saketek dah. Ah, jadi untuk sanak-sanak nan di rumah, kini ko kan awak baru ka beranjak ka new normal atau baa gitu. Jadi untuk sanak yang masih maraso alun paralu-paralu bana sanak kalua lah, emang ndak ado paralu sanak kalua, sekadar maleha-leha sajo, nan kecek awak masih tanang se lah rumah nah. Tapi kalau ko kalua rumah yo sanak, siang-siangnyo pitih gak 2000 untuk parkir. Parkir, masalah parkir bayia. Parkir bayia, ini sa tu. Ko kan mang di siang ko untuk pai parkir ko. Oh, ko tibo parkir entah lai ko mah. Si Jun deh. Nak Jun tu, batuka jo supo ni. Tembok ni. Sembariau. Ah, jadi Ya, itu se lah awak ka apo lai? Sakarai ya? Sepuh-sepuh se dunsanak kalau apo namo eh? Salam-salam tu dunsanak yang apo, yang lah lamo ya kangen gua jo tayangan Expose Nagari. Mungkin dalam waktu dakek ko kami akan mengekspos nagari liak. Tapi kalau ado saran-saran dunsanak, nagari-nagari yang patuik ka diekspos, yang rancak ka diekspos, bisa di komen se di bawah, nagari ko lah. Contoh misalnyo, ambo tinggal di daerah situ, nagari ambo rancak, kalau nio ekspos, ekspos, nah, beko kami ka situ kalau ado kesempatan. Hah? Atau sanak nio mancaliak urang mangaleh Semarang se. Anu mah dah? Bisa yo, nak mangaleh Semarang doh. Iyo. Kan nio mangaleh Semarang. Oh, kau promo, kau boleh kau? Boleh, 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 boleh. Oh, boleh. Boleh, men. Ah, boleh, boleh. Jadi, iyo, untuk dunsanak Expose Nagari, jan rembeh kini lah ado channel YouTube lo dunsanak. Namo channel YouTube-nyo JR Galeh Babelok. Jadi, di konten di channel Galeh Babelok ko, jan rembeh mangangkek carito tentang gaya hiduik masyarakat badarai. Jadi, a se pekerjaan masyarakat badarai yang setara jo awak ko, yang di bawah, ado di Galeh Babelok ko sanak. Jadi, jan lupo sanak, kalau nio kepo sanak bisa caliak se lo, ulun nonton ndak lah, caliak se lo. Di YouTube, buek situ tu JR Galeh Babelok, caliak se lo di beranda tu lo. Kalau ado nan katuju ko, baru tekan tonton lo, tu subscribe, lonceng, bagikan ka kawan-kawan kalau katuju. Ado lo. Alah, santiang urang-urang Expose Nagari kini lah pakai channel surang-surang. Apalah. Oh, jadi untuk sanak nan hobi bamain game, yo, anak-anak bujang nan samo-samo jo ambo, nan gaek nan ndak ado masalah, ado ketek nan ado masalah, ketek gadang gaek ado masalah. Nan hobi bamain game, nan hobi bolok-bolok, ambo kan yo, ndak. Yo, jo olok-olok jan kurang aja, nak. Ndak, awak ndak kurang aja, awak elok ni. Ah, sanak bisa. Durasi ya, durasi ya, durasi ya. Betul dah. Jadi sanak lansuang se pantau channel ambo di Al Kocak Gaming ah. Jadi channel tu channel untuk main-main game je sanak. Kadang ambo ma-vlog gai di sinan. Ah, pokoknyo banyak video ambo sinan. Kalau sanak suko, betul kecek dari Rembe ni. Sanak like, sanak share, sanak komen. Tapi kalau sanak ndak suko, sanak subscribe sajo deh, mah. Iyo. Ah, itu sajo pajumpaan awak kini ko, sanak. Oh, mungkin carito ko ado yang bermanfaat, ado yang ndak bermanfaat. Kalau manfaat, ambiak sanak. Kalau ndak bermanfaat, ndak usah ambiak. Ya. Tapi kalau dunsanak katuju, baok kawan sanak kamari. Kalau ndak katuju, laporkan ka kami, ya. Iya, iya. Ayo, ya, mungkin itu sajo sanak, ah. Labiah takurang, ambo Jang Rembeh. Ambo Alim. Kalau namo Instagramnyo @jangrembeh. Ambo @altan. Ah, mohon pamit, undur diri. Kalau ado salah-salah jangga, kato-kato kurang tapek, yo maaf pakai rila sajo lah, Wak, ah. Wak tutuik sajo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ekspos Nagari, salam.